بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана 49 долу хьадис ду вай Ӏумдатул Ахькам чу, ламазан жайн дуьйцуш дара вай, ламаз хенаш юьйцуш дара вай. Ламаз хенаш юкъа уггар тӀаьхьара хьадис ду яра, Ӏабдулла ибн Ӏаббасигара, радияллаху Ӏанху, деана хьадис ду: أعتم النبي صلى الله عليه وسلم، فخرج عمر بن الخطاب فقال: الصلاة يا رسول الله، رقد النساء والصبيان. И Делан Элчано цхьана дийнахь пхьуьйра ламаз тӀаьхьатеттира боху. Пхьуьйра ламаз тӀаьхьатеттина, и Ӏумар ибн Хаттаб вогӀана неӀ тоьхна Делан Элчанна: الصلاة يا رسول الله, аьлла-кх. Ламаз хан йоьду хьуна, я Расулаллах, аьлла. Ламаз хан йоьду хьуна, я Расулаллах, ламаз дан деза вай, аьлла. رقد النساء والصبيان, зударшна а, берашна а наб кхетта хьуна уже. Межиг чохь болуш бу, собар деш бу. Имам араваллалц собар ма дой. Имам, в основе суннат муха ду, икъаматан ши хан яц. Вай муха ду 15 минут дӀа ма яьлла икъамат до, лаахь ца лаахь. Муха ду, в основе, имам хьаваллалц икъамат деш дац. Имам хьаваллалц икъамат деш дац. Имам хьагучу ма ваьллахь, сразу хьала гӀотти цо икъамат до, икъамат дечо. Иштта и суннат ду, Делан Элчанна иштта суннат лелош хилла, цара Делан Элча гучу ма ваьллахьа, ши неӀ хьайна ара ма ваьллахь, сразу цара ламаз дӀагӀоттош хилла цара. И тӀаккха Ӏумар ибн Хаттаба иштта Делан Элчанна тӀе вахана, и тӀаккха кхузахь олу Ӏелимнаха, йоккхузангахь далил ду, тӀаьхьахӀиттина болчу наха Ӏелимнаган цхьа хӀума дагадаккха мегаш хилар. Иза ламаз дицделлий аьлла дага ма деккхиний цо цунна. И хӀума дицлуш хилар, и дагадаккха мегаш хилар Ӏелим саган, масалан. Иза Ӏелим саг валахь, я амир валахь, цунна цхьа хӀума дицделлий аьлла, и дицделлехь дагадаккхара, иза суннатехь хилар Ӏумар ибн Хаттаб зина иза. И тӀаккха шолгӀа долу далил кхузахь хӀун ду, и зударий, бераша оцу межиг чохь наб кхетта хилар ду собар деш, иза далил ду вайна, и пхьуьйра ламазе, зударий, бераша дагӀа мегаш хилар, и ламазе в основе зуда, бераша дагӀа мегаш хилар. Цул тӀаьхьа فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ورأسه يقطر. И Делан Элча хьан аравелира боху коьртах ваӀ яхаш хи долуш. Мештеран ваӀ яхаш хи долуша аравелира боху Делан Элча, алейхиссалату вассалам, يقول, лийчина араваьлла хилла-кх иза. Лийчина араваьлла хилла Делан Элча, алейхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа аьлла-кх цо: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بهذه الصلاة هذه الساعة, аьлла. Ши умматан хала хилар ца кхерахьара, ша окху хене доккхур ма дара я пхьуьйра ламаз, аьлла цо. Окху хене доккхур ма дара ша я пхьуьйра ламаз, аьлла. И тӀаьхьататтар ду иза. И тӀаьхьататтар вайн билгал долу окху хьадискахьа, пхьуьйра ламаз тӀаьхьататтар гӀолехь хилар. Пхьуьйра ламаз тӀаьхьататтар гӀолехь хилар, цунна ханна а, вай ма-аллара, и буьйса тӀе ма еанехь, бода тӀе ма гӀуьттинехь пхьуьйра ламаз хан хуьлуш ю. И цул тӀаьхьа кхоалгӀа долу дакъа дӀа ма даьллехьа, оцу буьйсан кхоалгӀа долу дакъа дӀа ма даьллехьа, цунна гӀолехь йолу хан ю. Пхьуьйра ламазе гӀолехь йолу ханна кхоалгӀа долу дакъа буьйсан дӀадаьлча ю. Масалан, хӀинца вайна 8, 9-лгӀачу ах даьлча, меркӀаш ламаз хан хуьлу, Ӏуьйранна а 4 даьлча Ӏуьйра ламаз хан хуьлу, масалан, примерно. И цу юкъахь 8 сахьт ду, примерно. И оцу 8 сахьт юкъе кхаа декъе доькъу вай, иза хьалхара 2 сахьта, оцу 2 сахьт юкъахьа пхьуьйра ламаз дара суннат ду. И тӀехь мел татта, оцу 2 сахьте тӀехь мел татта а гӀолехь ду, хьо жамаӀатехь даш вацахь. Амма междигехь дӀагӀуттуш ламаз далахь, я жамаӀат елахьа, жамаӀат царна до ахь, жамаӀат царна дара гӀолехь ду, тӀехь тоттучулла а, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, оцу нехан маслахьатанна, нехан маслахьатанна и ламаз хьалха озийна. Нехан маслахьатанна а мегаш долуш долу хӀума дуй, мегаш долуш долу хӀума, нехан маслахьатан кӀел дарзда мегаш ду боху Ӏеламнаха, окху хьадисан тӀе а товжий, масалан, и пхьуьйра ламаз тӀаьхьататта а йиш ю, шен хенахь дан а йиш ю. Маслахьате хьаьжжина ду боху цара иза. Нахана маслахьат далахь тӀаьхьатотта цо иза, нахана маслахьат дацахьа, шен хенахь до цо иза. Амма Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу мелла а, шен хенахь дича гӀолехь ду я дац аьлла, амма цхьаболу Ӏеламнаха шен хенахь дича гӀолехь ду аьлла иза, амма дукхахболу Ӏеламнах, жумхӀурул Ӏулама, дукхахболу Ӏеламнах тӀехбега иза, иза тӀаьхьататтар суннат ду иза а, единственный ламаз ду тӀаьхьататтара суннат долуш муьлххачу хенахьа. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.